na. Kabol lou le, keiho apps a kathot lou jeh a chu kibang kit lou intin. Nang bol dan pen toh. Kalut lou le. Iti doh la. Iti ni vei jen na thot khel lou. Ikhat hi chu amaho hin na. Ole na lhep mo ham. Ei lhep mo hi chu o. Ei lhep kha uvin. Keiho langa company lampi sem ho kahi sah uva na. In houpi dan u chu thao kichoh na dinga chu na. Chi pen hi ei khat kha u le, ei lhep kha na ni hi dan u chu. Diesel. Oh. Thao tui. 1930 na call u. 1930 ka call lou chu la. 1930 chu call bol un lang complaint chu register bol tau ngo. Oh. Teng le website na chun complaint chu register bol leu chun. Website a chu complaint ka bol go lou le, nang bol an toh chun kibang jep hi intin ka lut lou le, ipi ti ka bol deu ham. Kibang lou ti chu um thei sam da hai mo. Ti chu jat jat chu ni vei jen chu ipi dan na thot na hi o. Diesel hi amaho hin thao tui hi, company te keiho mi la la kila deu ti vin tin na. As. Ama chu. Nang amaho mi la kila deu ti jong leu iti amahon. Ami hel hi la chu iti sum na thot thei chu chu hi chu boin. Chu, ya. Ami het sa ho bon kithot ngam lou a nang, ami het lou na thot ngam chi chu boi e. Tua 1930 chu call bol un lang chu teng le, website ka sei na. Ta chun lut pha vin lang register bol leu chun complaint ho cha ID ho, transaction ID ho um soh kei chu le chu ho chu enter na bol diu bou. Oh. Amount toh, timing toh. Oh. 24 hours sunga bol leu chun chance um a chu. Hinge khat ve hin try ving ka tin ka boina um kha le na kan doh kijing kit ni nei ve ha. Adang doh thei pe. Oh he. Ole, ole, ole. Kipa um e, ole. Ole.